Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai norokni bagwi tubui phaikha chini bukhuk Chitra Devi Jamatia ni lifestyle video no. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Bini village bo jaga, bo tamo khai aborokno chwng e video ni bisingtwi bebakno saui malainai. Tai norok chini bukhuk Chitra Devi Jamatia ni big fan wngwi tongkha hinkhe e video no 1K likes supungwi rwnani ta pokdi. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilani simi paithak jora kaham kheno cherwi saimalaiano bini lifestyle video no. Phaidi hinkhe puilano saimalaiano bini real name tamo, bini real name wngkha Chitra Devi Jamatia. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini nickname tamo, bini nickname eba para rogo lobwi nukjakmani hinkhe Changti Jamatia. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini date of birth, haiya khe ba bini achaimani sal mari rokno twiwi. Bini date of birth wngkha 1996. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini present age, bini present age hinkhe 26, tabuk choliwi tongo 26 running. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini height eba bini chukmani bwswk. Bini height eba chukmani wngkha 5.3 feet. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini weight eba hilikmani rok bwswk. Bini weight wngkha 50 kg. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini district eba bo bo jagani. Bini district wngkha Gumoti district. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini village eba bini kami bo jagao. Bini village eba kami wngkha Killa Chaima Rua kami. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini family member sabo sabo tong. Bini family member wngkha bini ma, bini babu, bini dada, tei bini bai, tei bini buphayung, tei chini bukhuk Chitra Devi Jamatia. Bini family member ro tongo tabuk bo soi jona. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini religion eba bini dhormono twiwi. Bini religion wngkha bo khoroksa Hindu. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini hobbies. Bini hobbies wngkha singing tei choreographer. Bo singing eba gan rwchapnani rokno belai kheno chajago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini profession. Bini profession wngkha business. Bo business khainai rok belai kheno chajago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite food tamo. Bini favorite food wngkha muya chakhwi, gudok, mosdeng tei Tiprasa rokni chamung, oborokno bo belai kheno hamjago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite color tamo. Bini favorite color wngkha black. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite singer sabo sabo. Bini favorite singer wngkha Nondi Gopal tei Biswanath. Borokno bo belai kheno chajago. Borokni rwchapmungrokno bo belai kheno khwnathokjago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite actor sabo sabo. Bini favorite actor hwnwi kwrwi, bo jotono no chajago eba jotoni video no bo nainani hamjago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite actress sabo. Bini favorite actress bo haino kebo kwrwi, bini favorite actress bo jotono no chajago eba jotoni video no nainani hamjago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini favorite dress tamo. Bini favorite dress wngkha kisa normal no, haiphano bo Tiprasa rokni kanborokno bo bisi care khaio eba bo belaino chajago. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini education no twiwi. Bini education wngkha bo Tripura o class 10 jora porikha. Aboni yagulo hinkhe kisa yakarmani hai wngkha. Aboni yagulo hinkhe tei waisa Shillong o IGNOU college o thangwi bo tei waisa admission wngkha, haiphano college pai manliya, bo porano yakarwi ma rikha. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bini boyfriend da tong na eba bo single da. Tabuk sak jora twi hinkhe to bo single no. Phaidi hinkhe tabuk saimalaiano bo marriage de na unmarriage eba khe bo kade kaijakha na kaijakya. Bo wngkha marriage, bo kaijagwi paikha. Bo kaijagwi paiwi bini chwla bai jen jen lama himlaijak eba khe alka alka wnglaijak. Aborokno ang aswk bisi sanani thangliya, tamoni hinkhe ang bini lifestyle video no twi phaimani ba norok aswkno kaham khe explain khai bujiwi manani muchungwi tongo hinkhe Kokborok A Love Diary Secret YouTube channel o thangwi naidi, ah jaga o full details norok sawi manano, tai ang o video ni link bo ani video ni description o riwi rinai. Hinkhe bayapsong norok Chitra Devi Jamatia ni lifestyle video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi. Tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe tai norok bini big fan wngwi tongo hinkhe e video no 1K like supungwi ridi tai tola o comment box o comment khai sadi next time o tai saboni lifestyle video no nainani muchung. Chitra Devi Jamatia wngkha bo khoroksa music video ni actress ni bisingtwi sinijago. Bo belai no tai India Idol rogo bo thangwi sinijak. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khainadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno haino hai malai phino norok bai kwtal update ni bisingtwi tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi. Hambai.